Tani tebda, azul fell-awen, ay irgazen n at lbaḍna, a tilawin n at lḥerma, ay ilmeẓyen d asirem uzekka. Aql-aɣ deg wass wis 11 deg waggur n mayu 2020, deg yiwet n tiɣilt di tɣaltin di tmurt n Leqbayel, i d-yuzgan gar tlata leɛruc imeqqranen, Iflisen n lebḥer, At Wagnun d Wat Jennad. Aql-aɣ zdat n yiwen n yemɣi, deg yemɣan yettilin di lexlawi neɣ di tẓegwa n Tefriqt Ugafa, neɣ deg tmura akk iḍewren i yilel agrakal. Imɣi-agi neqqar-as s teqbaylit inijel. Inijel, ma d azren-is neqqar-asent nekkni tinijwal, ma dagi di temnaḍin-agi qqaren-as tizwal. Neɣ kan ad d-nini, d amezwaru tkerhen-t Leqbayel, ayɣer t-kerhen? Parce que yewɛer bac ad t-tqelɛeḍ, mi ara yeṭṭef kra n yemkan-agi i yegran, yettun Leqbayel ur ten-xdimen ara neɣ lbur, ur xdimen ara deg-s tafellaḥt, ad t-ǧǧen kra n wussan. Qqaren-as s trumit une plante envahissante, donc yettṭṭef les racines-is. Tamezwarut yettali, yettskicbur, en même temps yettmurud. Yettmurud di lexla, safi yetteṭṭef, ixeddem iẓuran-is, yetteṭṭef imukan i yifellaḥen, c'est pour cela i t-kerhen, mais réellement, tamuqelt ṣṣeḥ, d imɣi yesɛan amkan-is deg ugama, yesɛan amkan-is d ameqqran di twennaḍt. Tamezwarut, yelha i lɛebd imi d-yettmuddu, yettmuddu-d azren tettmaččan, ttwalin déjà qqaren-asen s trumit les mûres sauvages. Di tmura nniḍen ssexdamen-tent aṭas i les yaourts comme complément i les yaourts fruités. Même dagi di tmurt-nneɣ nettwali Allah ibarek la Soummam, lǧiha n Bgayet, yettaɣ-it ɣef kra kiki ifellaḥen ikelli, yessexdam-it donc i les yaourts fruités. En même temps, le fruit-ines d lḥaǧa yesɛan mliḥ azal, puisque yesɛa les vitamines, yesɛa le fructose, yesɛa ayen nniḍen akk ur ten-nessin ara. Sexdamen-t aussi de la confiture, donc de la gelée neɣ de la confiture. Yessefk ad s-ternuḍ ciṭṭaḥ n sskeṛ, ad tḥulleḍ akken ttḥullun akken ɛla ḥsab les recettes, ad tessufɣeḍ deg-s une très très bonne confiture. Imi daɣen i d imɣi i d-yuzgan di tẓegwa, neɣ i d imɣi tɛeddi tkerrust tzehhiḍ. Imi d imɣi i d-yemɣin di tẓegwa, donc yebɛed ɣef ammus, yebɛed ɣef lewsex. Donc nezmer ad d-nini azren-is, azren n lɛali, s trumit qqaren-asen des fruits bio. Donc d ayen yelhan i tezmert n umdan. Acu nniḍen i nessexdam-t d imɣi n tmejja. Donc c'est une plante médicinale. Tamusni n waṭas deg yimɣan n tmejja ur nesɛi ara. Mi neṭṭef-d akkiki cwiya, neẓra belli ttekksen-d ijeǧǧigen-is akkiki lawan-a, di lweqt n mayu, ma yenṣef mayu, juin, ttekksen-d ijeǧǧigen-is akked wafriwen-is, sɣarayen-ten, xeddmen-ten i les angines virales, mačči les angines bactériennes, parce que les angines bactériennes qqaren-d ḥaca les antibiotiques, mais virales, yessoulager les angines virales. Donc, deg ma neqqar nekkni tiḥennaqin. Acu nniḍen umi yelha? Neẓra belli, puisque ijeǧǧigen-is, puisque tiferwin-is ẓidit, donc ḥemmlent tzizwa ijeǧǧigen-is, gemrent di tzizwa. Donc, ad d-nini c'est une plante mellifère. Wagi d iyuza, akka tettwalim d iyuza, werɛad ǧuǧgen. Mais ma yella ǧuǧgen akka heblent fell-as tzizwa. Donc, gemrent mliḥ di tzizwa, donc ixeddem tament. Acu nniḍen i nezmer ad d-nini ɣef inijel? Ad nxemmem ciṭuḥ. Ma tmuqleḍ daɣen, nettwali mi nkess, nekkni nkess lmal, on a des petits bergers, nettwali tiɣeṭṭen ḥemmlent daɣen, ḥemmlent agi ifriwen-is, tetten ifriwen-is. Donc, ils sont utiles. Entre autres, wida yiwen isegmi-agi neɣ isegmi-agi neɣ aɛquq d isegmi, ma yili d aleqqaq, nettekkes-it-id asmi nella meẓẓiyit, nsett-it, donc ad s-nesseqcer, nsett-it d aẓidan acek-it. Yella, ma nettwali yesɛa kra isennanen, ma neqqar nekkni neɣ taccarin, ccɣel tidak-nni n yizem neɣ tidak n wemcic. Donc, d'ailleurs, ɛewjent akiki, donc, qewjent. Am tidak n wemcic. Tigad-agi tisennanin-agi-ines, ur tent-id-issufeɣ ara kan akka bac ad yecbeḥ. Issufeɣ-itent-id bac akken ad iseḥbiber ɣef yiman-is. Imi tent-id-issufeɣ bac ad iseḥbiber ɣef yiman-is, safi yella wacu yettemɣen fell-as. Donc, imi ttemɣen fell-as, donc safi yelha. I wagi d imɣi seg yemɣan di tmurt n Leqbayel, mu neqqar inijel s trumit la ronce, donc RONCE. Atan taqact-iw di accompagné d'un rossignol, ccna n ufrux, isem-is le rossignol, wagi mu neqqar nekkni aqqur. Qqimet di lehna d lxir. Ar timlilit deg isura nniḍen imecṭaḥ iheddren akka ɣef yemɣan di tmurt n Leqbayel.